Neli aastat tagasi kutsus prints Harry Ameerika Ühendriikidest inspiratsiooni saades ellu sõjalistel operatsioonidel viga saanud sõdurite rahvusvahelised spordivõistlused ehk võitmatute mängud. Ja juba neljandat aastat on medalisajust osa saanud ka Eesti kaitseväe veteranid ehk võitmatud. Mehed, kes on jõu, au ja optimismi sümbolid. Võitmatud tähendabki minu jaoks seda, et ma saan olla enda tunnetest võib-olla üle ja teha seda niimoodi, nagu ma suudan ja jaksan. Ehk siis anda endast maksimum. Kaks meest, kes on valmis andma endast maksimumi nii argielus kui trennis, on Veebel Rasmus ja Seersant Tarmo. Võitmatute mängudel võistleb Rasmus individuaalaladel Tarmo koos istevõrkpalli meeskonnaga. Esimesed mängud olid 2014 Londonis, seal ma osalesin. Rinnuli ujumises oli minu arust 12. ja vabu ujumises oli 8. Siis Toronto 2017 läksin ma ainult istevõrkpalli meeskonnaga ja siis me ei saanud alagrupist edasigi. Et jäime alagrupis viimaseks. Pärast seda Torontot tekkiski nagu idee, et lükkame selle asja nagu käima. Eesmärgid sai seatud, punt hakkas koos käima ja selle tulemusel siis aasta pärast juba Orlandos oli meil pronksmedali omanikud. Rasmus sel korral veel küll poodiumile ei jõudnud. Kuid prints Harry ja tema kaasa Megani pildi sai ta enda võistlusalbumisse küll. Mina isiklikult tegin seal Land Rover Jaguari vigursõitu koos Veebel Ergo Metsaga ja siis ühe ja nelja minuti sõudmist. Minu jaoks tähendab see võitmatute mäng sellest eneseteostust. Pigem nagu või enese ületuse momenti, nagu, et sa tead, et sa oled selleks suuteline, sa treenid selleks ja seal sa saad endast nagu proovile panna. Invictus-mängud ongi nagu selles suhtes, et see on nagu koht, kus saavad kokku nagu ühtemasti inimesed, kellel on nagu ühine eesmärk ja võideldakse nagu ühe asja nimel ongi see, et kuidas elus edasi minna. Rasmuse ja Tarmo saatus on olnud ühtmoodi karm. Afganistanis missioonil olles astusid nad isevalmistatud lõhkekeha peale ning kaotasid plahvatuse järel oma mõlemad jalad. Uuesti liikuma hakkamiseks kulus meestel aastaid. Ometi on neis piisavalt jõudu ja tahet aina uusi eesmärke püstitada ning selles aitab neid väga palju sport. Mõlemal mehel on kaks kooliealist last, kes samamoodi sporti armastavad. Nende unistuste ja eesmärkide poole aitab lastel püüelda Karolin Illenseri fond.